À la frontière israélo-libanaise, les choses avaient une toute autre allure que sur les bancs de la commission de la sécurité de la Knesset. Il semblerait que le Hezbollah tente de réhabiliter les tunnels souterrains qui courent le long de la frontière du côté libanais. Tsahal est parvenu à mettre la main sur certains d'entre eux pendant la guerre de cet été. Et aujourd'hui, Tsahal craint que les terroristes du Hezbollah tentent de reprendre position dans ces tunnels. Au commandement de la région Nord, les propos du chef du département de recherche du renseignement militaire n'ont pas été accueillis avec le sourire. Selon le lieutenant-général Yossi Badatz, la capacité de frappe du Hezbollah est supérieure à sa capacité d'avant-guerre. Mais le commandement Nord se refuse à accepter cette idée. התמונה שאני מציג היא לא תמונה חיובית ולא תמונה שלילית, היא מנסה לשקף את המצב כפי שאנחנו מבינים אותו. מצד אחד אנחנו מזהים הברחות אמל"ח מסוריה ללבנון באופן שבועי. יחד עם זאת, מי שהיה ריבון בשטח הזה עד לפני חצי שנה, 7 חודשים, נאלץ לנוע בחשאי. Le vice-premier ministre Shimon Peres vient vérifier sur le terrain la situation à la frontière. Il semblerait qu'il s'y intéresse réellement. היום הם עוסקים בעיקר שיקום ההריסות של מה שנהרס. למה אנחנו מחכים? זאת אומרת, אנחנו בתור חיילים שאמורים להיכנס פנימה, למה מחכים? שיתחמשו יותר? עדיין המחסנים אינם מלאים כפי שהיו ערב המלחמה. אבל גם החיזבאללה למד לקח. אני לא יודע מדוע אנחנו מזלזלים בדברים שנסראללה עצמם. העומרי לא היה יודע שהתגובה הישראלית תהיה כל כך חריפה, אולי המתחיל בזה. Peres a également pris conscience que le Hezbollah ne se repose pour ainsi dire jamais. Ces dernières semaines, la milice chiite a mis en place une infrastructure d'observation nouvelle et moderne en remplacement de celle qui a été détruite pendant le conflit. Et dans l'armée, on est persuadé que le Hezbollah est de nouveau en mesure d'observer à la lettre les opérations menées le long de la frontière par Tsahal. אנחנו מתקשים להבחין במי הוא תושב ומי הוא חיזבאללה. Mais si le Hezbollah semble se renforcer au sud Liban, il en va de même en ce qui concerne d'autres mouvements terroristes dans le monde, comme le djihad islamique. מי שבעצם תופס את אותם עמדות חיזבאללה, היום זה צבא לבנון. Seul point positif pour Tsahal, l'action menée par la FINUL. Les soldats de la force onusienne se trouvent sur le terrain avec pour objectif de mettre la main sur les bunkers du Hezbollah et d'espérer qu'ils seront en mesure de mettre un terme à la course à l'armement de la milice chiite.